บาทสมจุมเรียบสู้ปกไม้บองโอนปัจเจกสกอเตียงขนมประเทศเตียงกลางประเทศบอนะไฮนี่คือจีสระหรือก็อ่างจินจำบองกองได้อ่างทีมวยนี่คือเฟิร์มปีเบตงหรือก็แค่ตัดริบอัดนะบาทริบอัดเฟิร์มเบตงบาจังสำหรับบองบองได้กอดมีนกาหรือค่ะมีจุดน้องจุดโน้ชัดខាងវិស័យការចិញ្ចឹមបងកងឬក៏មានចំណងចំណូលចិត្តខាងវិស័យផ្នែកកសិកម្មអញ្ចឹងបងបងខ្លះក៏គាត់ចូលចិត្តដែរប៉ុន្តែសម្រាប់បងបងខ្លះគាត់មានអាជីពផ្សេងអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងបែកមករយៈនេះគឺមកដល់វិញគឺរៀបចំឲ្យបកងសុបាយចិត្តបន្តិចបាទអញ្ចឹងឲ្យបកងសុបាយចិត្តមិនខ្មិចគឺតាកតងទៅនឹងចាប់ដើមបំបែកវាហើយរៀបចំគូគូវាដាក់ទៅតាមគូគូវាឲ្យវាសុបាយចិត្តអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យដឹងថាប្រកងមានគូឬក៏មានគូតើតែយើងលើកវាចូលទៅក្នុងកញ្ចប់ហ្នឹងហើយយើងពិនិត្យមើលគឺឃើញថាមានញីមានឈ្មោះអញ្ចឹងយើងដាក់វាទៅតាមផ្នែកផ្នែកដើម្បីធ្វើការបង្កាត់ពូជបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមហើយណាមួយទៀតគឺយើងអាចលាងសម្អាតអាងហ្នឹងផងយើងអាចលាងសម្អាតអាងហ្នឹងផងបាទហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃសម្រាប់ចុងសប្ដាហ៍សម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនខ្លះគាត់មានដំណើរកំសាន្តទាំងចិត្តទាំងឆ្ងាយហើយសម្រាប់ខ្ញុំក៏បានត្រឡប់ពីបំពេញបាទចំណេះដឹងថែមផ្នែកទីប្រឹក្សាបាទហើយឥឡូវនេះគឺបានមកដល់ទឹកដីខេត្តមណ្ឌលគិរីវិញហើយបាទហើយយើងនឹងធ្វើការរួមគ្នាទៅលើវិស័យវិរិយវប្បកម្មក៏ដូចជាវិស័យការគាំពារក៏ដូចជាការការពារផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុទៅដល់បងប្អូនប្រជាកសិករទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសផងដែរអញ្ចឹងដោយសារខ្ញុំមានពេលវេលាតិចពេលវេលាខ្លីក្នុងការធ្វើរៀបចំវាឲ្យបានល្អប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងមានពេលនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងវាធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យសុខភាពរបស់វាហ្នឹងគឺបានប្រសើរឡើងបាទនេះក៏យើងមើលនៅក្នុងហ្នឹងគឺជាសត្វតបកងហ្នឹងយើងអត់ទាន់ចាប់អស់ទេនៅក្នុងហ្នឹងនេះវានៅផ្ដុំផ្ដុំគ្នាហ្នឹងគឺនៅច្រើនមែនតើបាទហើយយើងចាប់ផ្ដើមចាប់វាអញ្ចឹងមកបាទយើងឃើញហ្នឹងយើងចាប់ផ្ដើមចាប់វាមកបាទសួស្ដីបងណាបាទយើងចាប់ផ្ដើមចាប់វាមកដាក់នៅក្នុងនេះហើយដើម្បីត្រួតពិនិត្យមើលថាទី1មានពងគ្រប់គ្រាន់ហើយឬនៅបាទចាប់ផ្ដើមបង្កាត់ពូជហើយនៅបាទហើយទី2យើងពិនិត្យសុខភាពវាយើងពិនិត្យអាការៈវាតើសុខភាពវានៅល្អឬក៏មិនល្អបាទពីភាពលះលហូនវាភាពរឹងមាំរបស់វាបាទអញ្ចឹងគឺបាទយើងចាប់ផ្ដើមចាប់វាហើយយើងអាចត្រួតពិនិត្យមើលវាបានបាទនេះក៏បងឃើញមៀតវាហើយធំធំណាស់បាទមៀតវាហើយធំធំណាស់បាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាត់ឆ្លាញ់ផ្នែកកសិកម្មគាត់ឃើញអញ្ចឹងគឺគាត់មានការសប្បាយចិត្តឬក៏គាត់ចូលចិត្តបាទសម្រាប់បងប្អូនខ្លះក៏គាត់ចូលចិត្តដែរប៉ុន្តែចូលចិត្តទៅលើផ្នែកបាទហូបវិញបាទអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះគាត់អត់ចូលចិត្តចិញ្ចឹមទេគាត់ចូលចិត្តដឹងតែហូបហ្មងបើសិនជាស្ងោទៅឬក៏បាទដាក់អាំងដាក់អីទៅឬក៏អំពងទៅឬក៏អំពិលទុំអីចឹងទៅអាហ្នឹងអាស្រ័យលើចំណងចំណូលចិត្តរបស់បងប្រុសបងស្រីដែលគាត់គិតថាចង់ទៅយកធ្វើអីណាចាត់ចែងតាមហ្នឹងសម្រាប់ខ្ញុំដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនបងប្រុសបងស្រីអញ្ចឹងបាទនឹងព្យាយាមធ្វើឲ្យបានល្អទោះបីជាវាមិនទាន់ជាលក្ខណៈធំទូលាយក៏ដោយប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងធ្វើវាឲ្យបានធំនៅដំណាក់កាលណាមួយដែលខ្ញុំគិតថាអាចធ្វើវាបានហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើវាពីឥឡូវនេះអត់ចាំបាច់ស្អែកទេហើយបន្តមកទៀតយើងអាចស្ដារស្រះហ្នឹងរៀងសម្អាតវាឲ្យវាស្អាតបាទហើយបន្តមកទៀតគឺយើងចាប់ផ្ដើមដូរទឹកវាថ្មីបាទបាទនៅខាងក្រោមបាននេះគឺលង្ខាប់ហ្នឹងណាបាទនៅក្រោមបាននេះគឺលង្ខាប់
bà học con sản phẩm bong bóng là chuối xe video này tờ can bong bong và chia cả sự có tu tiên và tây cam và chia là ní cứ cả sự có không ai dưỡng và chia cả sự có dưỡng quạt chạp đam nghĩa màu và lộn lời vì sai cả sự ngắm cua chỉ ti chạp ở rõm này chắc nằm bây giờ bong bong được có bong bong và chia cả sự có dưỡng mơ khớt mà bong ai xe video này cho được nông group được có xe cho được nông Facebook bỏ crom cua xa bỏ bong bong chẳng sản phẩm bong bong khá quạt sản lãnh hay cho chất quạt ai miền ở róm nơi được có quạt chậm nạp ở róm quạt ai chập đam chỉnh châm xa là bóng vì mê buồn đọc cù lang tới hay và sân bà quạt cất tha là o sầm lập cua xa quát quạt ai cùng dịch nơi vẹt và to tiền bà ca thơ cả sự cam ní về tìm tì ao dương nhẹ châm được gọi dương nhẹ thai tuôn nó mình ca ọt một này bọn á bà sân chỉ dương trong châm ban phò phim phim bị ọt ai từ ca đây bọn vì ở sài từ lơ phim ọt một bọn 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 sài bà đầm lấy liên viện châm bà con ní cứ đầm lấy 20 đô la bọn á 20 đô la mình men miền tại vẹt bà con thế cứ miền mà nó năng ru mình cho kẻ tôi là trực xa này và tệ tôn cái tôn trái thì tầm lại luôn mình cho tiền ổn nó cứ tay một hay mơn đấy được có mà đằng 20 đô la bà chào anh mong chào anh nhé xong rạp tìm bút bà bà miền tràn an bọn nó ấy bình bình an quá nha bà pram pomun palang cứ bình nhà nó ní cứ chập đam truột bình đất mơ vía bà miền này thay chập đam truột bình đất mơ vía nằm bay do tự đạn nó không nông lù bỏ phòn lù bà nằm bay thưa ca bạc cát phù vía bọn nha bà những dương truột bình đất mơ vía há dương đôi nhì đôi số mô lá dương phù vía bạc cát đạn nó không nông lù thám bà vì phù ca na dương đạn vía chữ yết pế cứ ca bạc cát phù bảo vía nó ở bàn lo thì bà ở sau bàn lo thì ai sầm ráp bà con ní cứ thông mà biết nơi nơi thông như ngay nhá bà này này thông như cái bằng khơi nhá nè bà tổng ngôn ní cứ thông nào bằng khơi nhá nè bà bong vo đọt thực sót cứ quen chuyện đọt thực sót là bong bong vo mới cứ đọt thực sót cứ quen chuyện thực sót bà anh ấy cứ bà con ô giờ ly bà đang ai bong sầm ráp ca cho chúng mua đôi nhom bị chè nhá bong thua bị liên vẹ món cứ bong đằng hai ấy bà chẳng sầm ráp bong bong để quạt cho chúng mua đến cứ quạt ai giờ chat cho tôi không nong Facebook bao nhom toàn má bà hai nhom nâng nhà cầm bị thi cả đôi chia rụp phim cả đôi chia video cả đôi chia ai cái xa mua chấm nón hay từ tua ban ca thực xa phim phim bà hai bong bong chọn chập đam phim mà nâng đào sầm khán thực xa dục bò phim phim nè bà chẳng dương ai chập đam phơi phim rồi dạ về mà tất được gọi là khai gói cứ dương ai chập đam chậm màn phần này sầm ra bong bong phô nư cao vật tế bong bong ai liên hái về đây tập lọc bị cao vật tế vĩnh bong bong ai mà lên cả sạch than bọc nhóm tiết của bán màu mớ hay mà tổ tù chậm này đăng thamay và thay em tiết á chẳng cứ tổ tù bán ca bật xa và thay em chân sầm ra bà con ní nơi và tê thấy kê trình châm miên ca bị vọt khu kê trình châm tại kê trình ái bê trình châm tập bì khai cả lạc thế cư kê ai chập lụ bàn phần đá sầm ra bong phôn dương nơi và tê cam bà chía bà dương ọt toàn ai thua đôi và tê thay được gọi và tê Việt Nam tê bà nâng ai bong nơi của đây ok bong nế bà hay bê đại dương chạm nó cứ dương bẩn đất mơ nó cả na chấm nuôn chấm mồi chia ra chiến cọp pa nhà hà đại bảo nó chấm nuôn chấm mồi chia ra chiến cọp pa nhà hà đấy hay chấm mình vì tiêm ti ở dương thở chua bẩn đất mơ vì chấm đại thương mấy ao về sao mà to đôi mòn chấm bảo nó mề buôn chấm mồi mùi mề buôn chấm mồi mùi bàn tay và con cứ pi mùi sao mà mát vía pi mùi và mề pi chấm mồi mùi và hay bà bong thả đại chia ra trên nắng cỏ ban đá bong đặt ấy thế bong đại chia ra trên nắng cỏ ban đá you
bà chẳng từ từ liên nộp nộp pin mà tất màu với như liên trong mà tôi phải nất tất hay đồ tất nè bà hay cho bị an đi cho an đi cho an nu cho an nu phải to tiền vào nè bà liên trong thương mất ao bà con dương cư miền sọc của lo hay bà sân dì dương chứ đô đã chất đã ca hay bà dương xâm lá chất nó không ca thơ vi hói to tay dương miền phê là nó không ca thơ vi bà được gọp miền phê là làm bay thai thòm vi ở năng bàn dương bà ai cho tôi bàn chục chay phu bà ai chăm chưa chạy tha mà nè dương mà nè cứ sát tầm miền là sở mặt tập hiệp cực cực nế bà nó không ca thơ vi bà con tại bong bong đã chặt tầm mảnh tay tớ bong bong ai phơi bà nè bà phơi lia cứ sầm khăn nha bong sầm ra mà nè hai bà sân dây dương che ta bà dương che ta chăm mà ngay tiết chăm mà ngay hai mà ngay tiết cả dương cất cất mớ lên lên đó là dụ dương sai là dụ dương hà bà nè bà ba ba đang bong ba một cái bò chưa ra nè ba đang cái bong răng dương tại tầm miên bà sân chỉ dương cái thai dương ai phơi bán cùng trăm đó ngày sai bọn á chặt vào đam phơi pìa lâu nè ba chẳng bên thì dây dòng pi rồi vốn nhưng chưa chạy tha bong bong rồi có mất mất rồi có phôn phôn bất chia là vốn đôi khi nè bọn đấy bà sân chỉ dương bắt đầu sầm khăn lơ vía hay dương tăng chặt phơi vía bong phôn đường miên pi và lía sầm đập chặt trái phơi vía cắt hai ổn do tàn thì món do cắt ở trong nồi môi thì tiền lương ở đang bán cắt hai ơi ta thì vô cắt đó hay còn là cắt mặt hàng nó tiếc là mặt hàng nó sai lược tập năng hay lược cái lược do đã ăn tung rồi cắt hai ấy mà chỉ hiên khang đấy hay mà chỉ hiên khang đúng còn là lược song khang do đã ăn tung chăm bị tiếc bong chọc lại chăm lược do đã ăn tung rồi nó à chung cái lái cái bài cái chó họ toàn cắt là cắt đặc sai chính nó cứ hai hay lừa với giờ đã ăn tung đòn hả đó là ba trăm nay chìm rồi cháu ơi cháu cứ ăn ấy cháu ăn trăm ba chìm rồi cháu cứ miên chìm rồi với xe chìm rồi sạc đồ não mình cháu sầm ra bà con ấy cứ thông thông mà cái lỗ sam pram mà tôi mà cái lỗ sam mà tớ và thông cái na thông chất phong mà cái lỗ sam pram hay sầm ra mấy ba phút cứ mà cả lỗ mà cú cứ đập đờ la khai mua ní cứ chập đầu mà tiếp chom ăn bạc kia hay nâng ăn bạc kia hay nâng bạc con đây về nhảy hay tiêm chùm nuôn chăn ăn đá đầm bay tiếp chom sầm nạ ca tập bốn ní cứ bạc con ô giờ lý chập đầu mà tiếp chom tận nạ ca hái lõ chuột chấy ai cho tôi bán hay tầm nạ ca thì phí thì bay thì buồn điện nó cứ điệp chòm an và ký đây chỉnh châm bài tật prai hay bóng khá có con xua này tật prai kênh châm mạch mà bà sao nhìn tật prai do tật phí giữa mốt mến tế bóng việc tiêm tia cần lưu nông ca vô đăng tích màn bóng anh châm bà còn một lai tật tưởng ớt nó ơi tôi chỉ tật prai bàn bà chúng bà sân chỉ dương chấm phần đá dương ngọt ban trút phần đất lơ tất dương ngọt ban trút và bọt ban vua phê ha bảo vệ trầm sớ tại chúng cá vi lang phê ha lang phẩm bốn lang đắp ca thông thoát bảo vệ dừa phê ha thề cho khom phẩm pel có ca lụt lo bảo vệ dừa đài chúng đầm nó sái liên án bồm tất đại cho thầm mày mà hái dương chập đầm do biết đại sa thầm mày nó còn á là khai dương ai liên mà đong rồi còn mặt hai dân ai liền mà đón cứ ở sai rồi mới cầm đặt tật mà cầm đặt tật mà chọn ở hai và hai chia thời ca này nó không đồng tiền thông thông nó bằng mưa này nít thông mà nếu ra miền này tham mà thông mà ăn hàng miền mê cần tri nhớ và miền mê cần tri nhằng hay được trái cái chân đây bằng nó không ăn muối trong cam miền là muối mà cả lô chiên của miền này ba bong chong mà điên cả sự than cứ xôm rồi chong ngày sau và tết bong của ngày chăn đó ngày sóc nhom miên ca nghe thở từ tua kho tàu thom mùi bà phanai ca pi cả đôi chia
này thì bực xa xe xe bố miền thả ban chiết ông cá cầm hôn thì chán cứ trâu ca nhóm chuối là mấy bực xa bóng bồn bởi chia cả sẽ có tu tiền bởi tế cảm bởi chia dương tiện được nhóm chùm riêng chôn bóng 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 xây dân chân nằm phí bóng bóng phây ní cứ nhóm nâng cho hồi chua bóng bóng đài sản lãnh này cả sẽ cảm ní cứ tại đó cũng đau tay mà đo nữa hay chung cá có chua bóng bóng khẳng này môn sọc khẳng này môn rồi có đồng bóng khẳng nông môn nhấn là bóng bà nâng anh bóng bóng anh mà riêng to đo cả sự tháng này xâm lạp xâm lạp trước để quạt riêng hái cứ để cho chung mua hái ok nó còn anh mau phê nè có bàn đá màu mơ của bạn đấy của nó tiền nhóm miền cửa xa nhóm miền phổ nhóm chùi cực cổ một to hay xâm lạp nhóm thời gian nhóm miền chùm này đang hiện dù đang chán chân nhóm thở ca chui bóng phổ với chia cả sự con nó tam đồng bon và to xem xem tiết đó nè bà chân chán chân cứ nhóm chia dìm răng ở là tập hiếp ta mà vay được nhóm ai phơi tàu bán nếp tia hoa về nếp cái hai lập tia hoa về à mong nè bông nó cứ tia hoa về à và nó không đi cứ sát tay hình đáy mà nó không đi cứ sát tay hình đáy và nó cứ tay hình đáy hay ngày chăn đi bong bong quạt nó khang ông ca on ra chết ông ca WWI ông ca đầy miên rụt sinh nhà khá khám mốm quạt đặc nôm cả sĩ có mà màu liên sốt nó tình hiệp toàn mà hai miên khí chân hay sát tay nhẹ đầy ban phát đau sầm khán từ lơ phần này cả sự cam năng hai giá trị bức xác cư phần này bởi đi bảo cam đi ai quạt nâng màu chung khí nế riêng thám nơ cả sự thán bao nhiêu phát tòa bà hay bà tòa tiết minh ông ca ở tù sở nạ bị phốp lốt đã đặc nôm đòi cồng ca nghe quát nâng màu bị khai cầm phong thống mà minh sầm á chức bà hai chìa mọc hay nế bà nâng đọ sơ lòng bạc bí xót phần này cả sự thán tiền phần này bạ xấy có đôi chìa phần này bởi đi bảo cam phong đài mà hay nâng miên màu và to tiết xâm rạp bong bong để quạt cực thà cua tạm miên pêl hay lây pêl rồi bọc luôn nâng nông ca phụng dân dù mặt được hiếp thaym và bong bong đang xa vái pê để nhóm tờ liên bong bong cực thà mình mên ọt tê tê bó ná hồi bảo sân chìa cực chìa lối cư lọp bọn côi tập pi ngay mà côi tập pi ngay cư chìa này lối ọt cho ra mình tên và cực chìa lối tớ cư chung bình pram rồi đó là hay xâm rạp bóng bóng để quạt mở riêng cho mỗi nhóm nhưng mà quạt cho rùm mà nét 20 đô la thay vì khá để bóng bóng cho rùm cứ nhầm cho màu phụng rích nó không cả sự thân ý đầm bây ở con máy quạt mở riêng thay em tiệt nó cả sự thân nhầm chẳng nhầm bởi rích căn tài trán hay bóng bóng khá để quạt trong ạ chịp ní trong chạp ạ chịp ní này nà của ba này trong tung tung trong châm cháu trong châm cháu trái trái bà kia trong châm cửa phư mà trong món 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 chốt cứ món chốt bà hay trong priệp chẳng cứ cả sự thán ý ai những dây bàn thá chia cùng rù muối xâm rạp bóng phô ôn côn khmái ai mà riêng sâu bàn bà chẳng nhóm bà hai chị thử phế phụ nhóm tử ca lược nó chập dò nó tử đã ăn tung phong nế ăn chào phong chẳng tử chặt chanh trơn hay chẳng chặt can nhóm tầng côi lai chứ bàn thử ca đấy phụ phê bà liệu bóng nhóm cứ đôi nhóm mà chạy chẳng cứ xâm khăn hay bà bóng phô ôn kết thá vì sao như sầm khăn bong bong bốn cua tại chập đào một chìm chầm pan cà pìa lâu ní cầm chầm sấn cầm chầm sái cầm chầm miên lôi sần mà chẳng bong bong khác cả tháng chầm miên lôi cướp chầm liên hay phơi tại mà đòn ớt miên này nè ớt miên cua sa na như vậy pìa thạc cướp cuan hai sầm gặp cua sa qua đây tôi bay chiến nè miên bộ phần na cả đói có quạt ớt cướp cuan này chẳng đầm bay ở cướp cuan to tại bong bốn màu kem vô chầm liên chầm nấy pi nẹt đàm miên chấm nến như pi nẹt đàm miên bọt bị sao chẳng bong bong chập đàm phơi việt ngày ní bong bong nâng từ tua pol nâng ngày sai bà phần đấy ca từ tua pol là bong bong cứ sai từ lửa bong chỉ nẹt cầm nót hay bong chỉ nẹt chân này và đất thèm bà nhóm của anh ta chỉ nẹt miên chấm nến tiếp chấm nâu không được biết nâu không ca phơi việt ở từ tua ban chuột cháy và tua bị bong đăng thả thở thời che
chẳng bong vô mà thiệp chòm cả chặt chay mà bong thì nắng á mùi tiết mà mùi tiết cứ tiệt tôn từ nâng cái hào tha pil mà bong bong bà đăng tha trâu thơ ở việt châu cháy từ tờ bong bồn to từ miền pil về liệt thơ việt này đăng ảnh chẳng để sai nhom đôi nhom mà chạy chôn chẳng cứ nhom nơi này cứ an ấy còn miền á bình nhỏ hái an nắng và lần này cứ nhom miền ca nghe tờ thơ và tuấp rồi liệp chòm an nút do tờ đã an tốn hay là sao mà tốn hay sao tiền mà chẳng cứ miền tràn cả lại miền tén đôi nhom mà chạy cả than nhom ní đây bọc nhóm tôi tới bữa nay nhóm bàn phơi bia ở off vì là tập hiếm bạn này sao ta ăn bọc con ấy bóng mà ấy ní cứ chập đam bồ mới ăn bọc con đấy hay nó không ní cứ chật gì nhảy bà ấy ní cứ do đạn nó không ăn tùng đấy bà ấy ở con chó là nó cứ cháu của riêng chồng cháu chọn còn chồng nói tưởng bà chẳng nhìn xong bởi chọc ca lai tầm nắng chụp cái niên đầu vẹn và to tiết bọn nó xong mà được tôi ban chụp chơi cực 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 niên ở con chó là nó bà.